Lakha Kretroksi Sucheng Dhenta constituency ke parlo langki miser di honak lamalong Angjok Havar Amei ahin pencepatir piponsi Karbi Riso Nimso Rong mate Jonel Karbi Youth Festival mesen me at pen pachun pon aprangsi KTV news kelang we recording di tum fans tame nilihin pen Karbi Riso Nimso Rong aje katom aje lo katom asinon nili kedo lake Sucheng Dhenta constituency Serdiun aklam long sidolo, lapente serdiun aklam long. Kupipi ason si patipon ma, kupipi ason si patipon pilang ma, nili KTV news apirang kepen kartu macam nili sisikar, lapi dan, nanti nili tung non ko atirang tinpen kacing kiji apa sih nili tung monong beri lo, non nili tung kita lagi cleared up KCS unit, secretary mata presiden apa sih teman ciki itu nanti polisi kenal itu seperti yang kongpen bukan item bukan gelong ini apa sih yang pertama itu tapi sekarang jadi tuh kita kayak ada PCS ini dah hebat jadi tuh cepat itu atau seperti ini long jeep ke masyarakat ini Labangso ingdeng thom kebra ke thom Jonel Karbi Youth Festival along Aluhiaman pen Surjorong Par Kachirong pipi la pen MLA Dorsing Rong Hangatun pen ki jutsiar ni chitong Henta kangalong ki thom labangso KCS ajundo kasi labangso ajunalong na witum along tin la hai kendut pa kipidun labangke ke pacingdak lapake nang itum mixen lo de Rong be ajuna long tato latak hala dakta nang itum pacingdak po ako ladak kupilo Angjok Havar Amei lo ka lapen ako patkum lo ka labangso ke thom ingdeng kido bangke nang itum social media hoi peci pangdak pon aku atima nang itum hoi pele pangdak pon pe pulu tangke ate rat atum ba kaprek atum ta rodap Sucheng Dhenta long ke je ki thom General Committee tu bukan ciniu itu sih. Kedam tang chiti ni phai ingkoi raner kep arni pen ke pangcheng pon pang so ingdeng thom kep ra ke thom pre ni phai isiar ni an mesen pen pachun pon. Bang so hu Jonel Committee mai phu Dilip Singh ingti chun bang Rup Singh tiso reception committee mai phu Khor Singh Singnar chun bang Ranjit ingti la pen Jonel Committee along klembang phu bang phi reception committee along klembang phi bang phu ka dok awe chilang pet pen ing samjin pen rong aji pamando al bantane hin pen odong bajur lo sehok lo tare ngin ko na captain ini an amang itum kecengsi bangke santom tin pen ke bang hamse kan keteng pona sareng pon lo mata tuni ya tapa mang ke tum song lama kurponsi ampar ke lai tum pate ong jai ma khai pon lo la pela pi tum sepate ang ton pen sepate pon lo atui pini an ni thom lo le thom boy pate pon na ke ong gung an lo sepate pon tang lo sini tum un asa mini we nang na posta mini kon sepate yo sikit hak balan kali lo ni juga prang same asolama cepat coy lo ke thom han ka chingrum ji ban same ni tum Sucheng Dhenta la awar ke thom me puchun bang pal chingrum pela chingwai lo same la ka chingrum ji ban ke awar ke thom tum same chidon de ka chidon de mangala lo ni tum isisi awar long sancho mamai tum ban same tum chingwai lo sancho mamai tum same aso ka chidon mang ang ring ave kan lapen la room cheto lapen nun sampung lapen Nimso kero lahai longunji kusining kimata pamen son thak si Karbi Rong sir amaya hin pensita me bang solong thedung charap dunsi aliralon hidu Sucheng Dhenta pen Bharat Phangcho KTV News non terang kaprek along situlo terang kaprek alang itu PPC kecepatan pon mak PPC ason fisik sama non kecini je pan saya dilihat teman baik itu oke nang itu PPC lama apa sih elemen ada itu kebang laku ada juga lapian cepat itu lakukan bangso sudah berlaku
son lo seperti itu tentang seperti itu nason ke lason jodam sepiro tapi kita sudah kecilong lah hai pakaan nak kita lagi seperti itu tentang alam kokon sikon baklong masih hanya jadi ini tum lapan kerja lo bang Josna tum kokot mana ini tum naten ini tum lah non mi sai dia lang hanga cita bilang ke itu lah cepat itu nong ason an bang ke kalau nong bang ke son di poba la son si seplang di bang Nilitum ke bang lake Jerman angso cases ini rahin bensi ke bang atiran amen ke lalu Jerman angso lo nilitum arong sarmung sinar arong ini an kecepate ason amung kilong nunji ning citeklong ke son trok son proxy ban ke long nunji kusini jite ante pini ke kidut sia ni lo kidut sia ni stame item ko ando lang kusina ni item alo nang itum han item alo nang piateng prote nilitum kachiniat teng ke nona mat ke item abang ke soni bet kon kusini